Likhona ibandla likaKristu. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Ngivumeleni bazalwane, ke ngibingelele ubaba, indodana, umoya ingcwele, abafundisi abakhona, nabaprofetikazi, evangelist, all gifts and of the Holy Spirit and the visitors in a wonderful name of our Lord Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Ake Hallelujah. shayeleni uJehova izandla. Let's give God a round of applause. Tshela umakhithi, makhi, Tell your neighbor, we are still celebrating sisajabula the freedom ukukhululeka of our salvation. kwensindiso yethu. Hallelujah. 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 Today in our country, Namhlanje ezweni lethu we are celebrating siyabungaza the freedom ukukhululeka that we got it in 1994. le esayithola ngo-1994. Now, when you look back from 1994 Uma ubheka emuva from ku-1994 today, the 27th of April 20, I mean, is it April? Yeah, 2025. Jesus. I think the calculation is 31 years. We agree. Hallelujah. Amen. Yeah, for 31 years we were celebrating the freedom in our country. Hallelujah. Hallelujah. But then when you look at the day Uma ubheka ilanga we were set free from the bondage besikhululiwe of apartheid. Ku-apartheid. Therefore, compare it Noma sisiqathanisa the years, 30, 31 years iminyaka engu-31 of what we say it's freedom. Esithi ukukhululeka. If you check those years versus what you see in our country, Uma ubheka leyo minyaka nalokhu esibhekene nako silizwe, are we indeed free? Ingempela sikhululekile? Hallelujah. Hallelujah. This is a question that we have to ask ourselves as Lo believers. ngumbuzo kufuze siyibuze thina. It is very important. Ubalulekile. Ask ourselves that, are we free? Number one. Ukuthi sikhululekile kokuqala. Are we taken serious believers in our country? Basibona ngehlo elibalulekile? Hallelujah. Hallelujah. Is our country getting better or worse? Ingabe izwe lethu liba ngcono noma kuyaqhubeka kuba kubi? Because if it's getting better than before, then something good in this, what we call the freedom of our country. Ukuthi kukhona la siya khona. But if something is it's worsening and worsening and worsening, Uma kuqhubeka kuba kubi nokuba kubi, which means something is wrong. Kukhona okungekho kuhle. But we all know what is happening in our Sonke country. Siyazi ukuthi kwenzakalani. Is it the freedom? Ukukhululeka. Now I want us to compare the freedom that we are celebrating today and the freedom that we celebrated last week. Ngifuna siqathanise ukukhululeka kwanamhlanje naloko ebesikucelebrate on last week. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. If you were not aware, we were celebrating our freedom as believers last week. Nathi besicelebrate ukukhululeka njengamakholwa. Hallelujah. Hallelujah. We were reminded about what Christ has done. Besikhunjuzwa ngalokhu uKristu asenzele kona. Now, what Christ has done at the cross, Lokhu uKristu akwenza esiphambanweni. did Christ took it back to our sinful life or sinful nature? Noma uKristu wasibisela ezweni lethu? Or back into slavery? Jesus. Or Christ is saying, "I am still the same yesterday, today, and forever." Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. If you compare the freedom of salvation, Uma uqathanisa ukukhululeka kwenkolo, whereby Christ said, "I am the same yesterday, athi nginguye wayizolo, same today, namhlanje, and forever the same." kuze kwengenaphakade. Is our freedom the freedom of our country? Ungumkhululi wezwe. Same as yesterday, Njengayizolo, today, namhlanje, forever it will still be kuze the same. kwengenaphakade. Hallelujah. Haleluya. I think we have to compare, bazalwane. Kufuna siqathanise. But today I just want to bring this Namhlanje ngifuna ukuletha lokhu. To say as believers, Njengamakholwa we are free. Sikhululekile. Now, if you go back to Egypt, Uma sibuyela if you eGibhithe, go back to Egypt, uma ubuyela eGibhithe, it is one's decision. My God. Hallelujah. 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 It is one's decision, ngamanye amagama kungumqondo noma isiphetho salo noma isinqumo salo nalowo asithethe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If you are going back Uma ubuyela to Egypt, eGibhithe, Christ has done it once uKristu wakwenza and forever. Kuze kunaphakade. It's our freedom that we're celebrating in our country. Yiyo le The same yesterday, today, namhlanje and forever it will stay. Izolo namhlanje kuze kube kunaphakade. It is our time as believers Kuyisikhathi sethu njengamakholwa to can able to compare. Ukuthi siqathanise. If God can see that the old covenant Uma uNkulunkulu angabona ukuthi i-covenant endala was not better than, actually it's not better, ukuthi asikho sinhle and decided to make a new covenant wanquma ukuba enze isivumelwano or the esisha, testament, the New Testament, testament to elisha be better than the old, ukuthi sibe ngcono kunalesi and decided to give us his only begotten son, wakhetha ukusinikeza indodana yakhe Jesus iziyodwa, Christ himself, uJesu Kristu, we can still pray today namhlanje and singakhuleka say, "God, we are not free." Sithi Baba asikhululekanga. We are not free in our country. Asikhululekanga ezweni lethu. Can you make it better for us? Ungakwenza kube ngcono futhi? Can you make it better for us? Ungasenzela kuba kube ngcono? For us to have someone or president who will make this country ukuthi sibe nomuntu oya kukulenza lelizwe better for the benefit of the ukuthi kingdom libe of heaven. Ngcono embusweni kaNkulunkulu. Better for the benefit of the kingdom of heaven. Jesus. Because everyone in this, we are purpose. Sonke siyinhloso. And we are born according to God's plan and God's purpose. Sizelwe ngokwenhloso For yabazali this country nenhloso to be kababa. Steered or this world to be steered to God's will. Yes, Lord. And He can still do it through our prayers. Ngemkhuleko yethu angakwenza. Let's go into the book of Colossians, chapter 2. Asiye encwadini yabaseKolose chapter number 2. Hallelujah. Hallelujah. Colossians chapter 2. I'm still celebrating, bazalwane. Ngisabungaza. Hallelujah. Hallelujah. I'm still celebrating. Ngisabungaza namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Colossians chapter 2. You're going to read verses 14. But just hold on before verse 4, before you read verse 14. Before you read verse 14. Hallelujah. Amen. Then let's start with verses 6. Chapter 2, verse 6, and then we go to 14. Sifunda 6 and kwabaseKolose 7. Yes. Chapter 2 verse 6. Ngakho ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi hambani nikuye. Akuyiphinde? Ngakho ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu inkosi hambani nikuye. Hambani nikuye. Hallelujah. Amen. Carry on. 7. Nigxilile nakhiwe kuye. Niqinisiwe ekukholweni. Njengalokho nifundisiwe nivame ukubonga. Verse 14. Esehlangule incwadi yecala lethu. Emelana nathi ngemiyalo yayo. Esehlangule incwadi yani yeqala lethu. Hallelujah. Amen. Now, someone may ask himself for a question that I was born. Omunye angazibuza umbuzo athi bengizelwe. Now, why am I guilty of something that I haven't done it? Yindaba ngiyisola ngento engayenzanga? But now it says because of my sin. Which sin? Athi ngenxa yesono sami, isiphi leso sono Now, sami? this book take us back into the Old Testament. Le ncwadi sibisela ku-Old Testament. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not going to dwell much because last week I was teaching about this book, Ngeke ngihlale kakhulu kuyo ngoba evikini elidlule bengifundisa ngayo about how did we inherited this sin ukuthi sasithola kanjani lesi sono from the old Adam. Ku-Adamu wakudala. Qhubeka ma. Emelana nathi ngemiyalo yayo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Wayisusa ngokuyenzani? Ngokuyibethela esiphambanweni. The sign of fullness of our salvation. Hallelujah. Ukupheleliswa kwensindiso yethu. Qhubeka mama. 15. Yes. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Sikhuleke Izwi lakho leli, Mninimandla onke. Busisa ukufundwa kwalo, uNkulunkulu wethu onamandla. Usivule, uNkulunkulu wethu omuhle, amehlo kamoya. Usivule, uNkulunkulu wethu omuhle, inhliziyo kamoya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Hallelujah. Let me remind the church with the theme that says Mangikhumbuze ibandla ngesihloko walk in power hamba ngamandla that God gave la us uNkulunkulu asinikeze wona as House of Faith Ministry. Njenge House of Faith Ministry. Whereby last week we were saying walk in the power of the Calvary. Evikini elidlulile besithi hamba ngamandla waseGolgotha. I don't think there's any believer who still fears right now Angikholwa ukuthi khona umuntu osasabayo of anything that the enemy is trying to build against him or her. Lokhu isitha esizama ukumakhela kona. Because we are powered by the Calvary, Ngoba sinikeziwe amandla waseGolgotha powered in its fullness, ekuphelelisweni kwawo that no weapon can be fashioned or formed against us that can be lapho ukuthi akukho sikhali esilwelwe thina esiyakuphumelela above God's power. Ngaphezu kwamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. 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 So walk in the power of the Calvary. Hamba ngamandla waseGolgotha. Now we find here in verse 6, chapter 2, verse 6, Sithola uchapter 2 verse number 6 which says fullness of the life in Christ. Ethi live in union with Christ. Fullness of life in Christ. Ukupheleliswa kuKristu. As believers, we have to live in full. Singamakholwa kufanele sipheleliswe. Meaning that there must not be even a part of our lives or our trust or our faith in the things of world. Akufuneki ukuthi kube khona ingxenye yethu eyakuba khona ezweni. Now allow me to say today, freedom in Christ Jesus. Ngivumelene ngithi ukukhululeka kuJesu Kristu. Now I want to ask the believers, do you feel this freedom? Ngifuna ukubuza amakholwa niyayizwa le nkululeko? Because now if you are set free in Christ Jesus, Uma nikhululekiwe kuKristu, you have to live in union with Christ Jesus. Kufuna niphile kanye naye. Now the Bible says since you have accepted Christ Jesus as your Lord, Uma senimamkelile uJesu Kristu njengenkosi are yenu, you living in this fullness of this freedom ingabe niphila ekuphelelisweni kwalokukhululeka that God gave us through the love of the humankind or through the love or of love, Him loving the creation. Ukuthi niphila ekumthandeni na in his nature. Hallelujah. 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 So now Paul, he says, as you live in union with Christ, Uma nihlala kanye naye kuKristo, you have to keep your roots in Him. Kufanele ukuthi nikhiphe impande zenu In kuye. Other words, our lives have to be embedded in Christ only. Iimpilo zethu kufanele kube zibethelwe kuKristo yedwa. Because you cannot say you are free, but you are not living in fullness in His life. Ngeke wathi ukhululekile kepha awuphili ekuphelelisweni kwakhe. Because once you live in His fullness, Uma uphila ekuphelelisweni kwakhe, which means you uzoba nobudlelwane noMoya oyiNgcwele. You will have a relationship with the Holy Spirit. Uthi unobudlelwane noMoya oyiNgcwele. When you have the relationship with the Holy Spirit, Bese uyakwazi ukuvuleka amehlo kamoya nezindlebe zikamoya. You can be open the spiritual eyes and ears. Now uthi live in fullness with Christ, in Christ. Phila ekuphelelisweni noKristo. Now when you are rooted Uma ugcinile in Christ Jesus, kuJesu Kristu, the enemy will stand against you. Isitha siyakumelana But nawe. I am here to tell you, Ngilapho ukuzokutshela, if you live in fullness in uma uphila Christ, ekuphelelisweni there's kukaKristu, no evil or there's no way that you can be uprooted. Ayikho indlela yokuthi uzokhishwa. Because there's no power above you. Ngoba awekho amandla angaphezu There's kwakho. No one can come and uproot you. Akekho ozafika akukhiphe. It is one's decision. Isinqumo soyedwa. Once you live in union with Christ, Uma uhlala ekuphelelisweni there's noKristu, no devil ozokhipha. Akakho sathana But you are having the power ngoba unamandla to uproot any ungodly spirit ukukhipha zonke izinto that is standing against you. Ezimelene nawe. So now when you are rooted in Christ, Uma uhlezi kuKristu, which means the only person, umuntu oyedwa, it is your decision who can uproot you. Isinqumo sakho ukuthi uyikhiphe. Angeke amen akekho. Amen. Hallelujah. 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 What I'm saying, you are sovereign in this decision. Jesus. Hallelujah. Amen. For you to be uprooted. Ukuze ukhishwe. Because unamandla okuthatha isinqumo wena. You have the power to take the decision, Ukuzikhipha wena. To take yourself out. Akekho umuntu ozokhipha No one will kuKristu. take you out. If you think that now you don't believe in Christ anymore, Uma ucabanga ukuthi awusakholelwa kuJesu Kristu, or your faith has faded, ukuthi ukukholwa kwakho you are going to take a decision ukuthi uyahamba uye you enyangeni. Will take the decision that will go to consult. Now you have the power to uproot yourself. Manje unamandla okuyikhipha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. U-amen ukhona. Amen. U-amen ukhona. U-amen ukhona. Do we still have amen? Uthi njengoba namamukela, As you have received, phila ngokuhlanganyela noKristu. Live in union with Christ. Kunento engifuna ukuyivesa awufunde uverse 4 lapho. Uverse 6. Hallelujah. Uverse 6. Ngakho-ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu iNkosi, hambani nikuye. Hambani ninjani? Nikuye. Right, carry on. Nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni. Nigxilile nakhiwe kuye. Hallelujah. Amen. So now the Bible here iveza lokhu ukuthi when you are in Christ, Uma ukuKristu, vumela ukuthi wakhiwe. Allow to be built. Wakhiwa ngani kuKristu? How can you be built in Christ? Wakhiwa ngezwi. You are built by the word. Because izimo esibhekana nazo, For the situations we face, kunezwi likaNkulunkulu elisakhayo. There is the word of God that builds us. If there was no word of God that was speaking to us, Uma belingekho izwi likaNkulunkulu elikhuluma surely nathi, I would have left preaching long time. Ingabe ngakushiya kudala ukushumayela. But I am allowing the word to build me. Ngiyalivumela izwi lingakhe. And also I'm allowing God to build me with his own words. Ngiyamvumela noNkulunkulu angakhe ngezwi By lakhe. using other people who are preaching the same message. message. Ngokusebenzisa abanye abantu abashumayela ivangeli. So now, when you are in Christ, Uma ukuKristu, allowed to be built by His word, vumela ukwakhiwa ngezwi lakhe. Allow yourself to read the word of God. Zivumele ukufunda izwi likaNkulunkulu. Allow to understand when God is communicating with you. Zivumele ukumqonda uma uNkulunkulu ekhuluma Have nawe. Your own prayer life Iba nempilo yakho so yokukhuleka that you might be builded in this ukuze uwakheke and builded in this word wakhelwe ezwini and become strong in His word. Ube namandla ezwini lakhe. Don't faint when the storms are coming in your life. Mawungakhathali uma izimo ziza. If the storms didn't shake Christ Jesus, Uma imimoya ingamnyakazisanga uKristu, now if you will be builded or allow to grow in His word, uyakuzivumela noma ukhula ezwini, you will be able to walk on water like other people who walk in water. Uyakukwazi ukuhamba phezu kwamanzi. You will be able to be thrown into the pit of lion and the Lion of Judah come amongst the other lions. Hallelujah. And the mission of the enemy suppressed. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Uthi keep the roots Athi impande zenu and become strong in faith. Nibe nokukholwa ukukholwa kwenu Let me makuqine. Tell you, angeke uze ukholo lwakho liqine noma likhule uma ungahlangabezani nezimo. Jesus, yes. Amen ukhona. Amen. Angeke ukholo lwakho likhule Your faith won't grow ungahlangabezani nezimo. Without facing circumstances. Kungenzeka ukuthi izimo Certain situation, kuwe sezingakabonakali, they have not yet been revealed, kodwa kubazali seziyabonakala. But in your parents are revealed. You can learn from your parents Ungafunda kubazali only when they believe in God, uma bekholwa nguNkulunkulu, so that you can see how God is working. Ukuze ubone ukuthi uNkulunkulu usebenza In njani. other words, your faith can grow because of your parents. Ukukholwa kwakho kungakholwa ngenxa yokukholwa kwabazali bakho. Kuthi umzali abambelele asezimeni, When your parent is holding, when it's ahlukunyezwa been abused, ngubaba noma ahlukunyezwa yizifo, my God, atsho njalo athi ukhona uJesu, he says there is Jesus. Ukhona umlamuleli kulesimo. Uyakwazi ukumbona ephila kubazali bakho. Can I get an amen? Amen. Uyakwazi ukumbona ephila emntwaneni You wakho. can see him living in your child. Umntwana angafuni ukwenza ukulandela amasiko umfosta wona ukuthi awalandele, Your child is refusing, kodwa umbone uNkulunkulu ephila emntwaneni wakho. But you see God living in your child. Ukholo liba strong kuwe, lingaba Your strong. Faith grows now. When you accepted him, your faith will be strong. Uma usomamkela ukukholwa kwakho kuyaba namandla. Your faith will grow Ukukholwa kwakho kuyakukhula. Because Ngenxa embonile emntwaneni. For he has seen him in his Let child. Me tell you, let me speak to parents. Mangikhulume nabazali. You mustn't think that our challenges, our kids are not observant in all what we are facing. Ayikuthi abantwana bethu abaziboni izinto esindlula And not to kuzo. say they don't listen to what comes out of our mouth as parents. Hayi ukuthi abalaleli ukuthi yini esikukhipha ngemlomo yethu singabazali. So be careful as we are parents. Asiqaphele uma singabazali. They are watching us. Basibhekile. They are learning from us. Bafunda kithi. So if you will be Uma a uyakuba person who is not strong in faith, uma ungumuntu ongena ongaqinanga ekukholweni, they will not even be strong ngeke babe namandla in trusting you as the mother or the father. Ekukuthembeni njengomzali. Can I get an amen? Amen. Because you are not strong in faith. Ngoba awunamandla ekukholweni. Once you are strong in faith, Uma unamandla ekukholweni, when the challenges comes, uma izimo zifika, they have to see you as a father or mother. Futhi bakubone njengomama nomsamo Standing against what or resisting what the devil is bringing unto you. Umelana naloku isithe sikuletha kuwe. That is why he says we have to build ourselves in his way. Yingakho athi kufuze sizakhe ngezwi lakhe. Hayi, izwi liyaqinisana, bazalwane. The word can make you strong. Umuthi awuqinisana. Yes. Hallelujah. Jesus. Amen waphele bandla. Amen. Hallelujah. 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 Uthi njengoba safundiswa. As we were taught. Hallelujah. Amen. Now as we were taught, As safundiswa. where it says in this Romans Uma ethi lapha 10:17, is it 10:17? Let me confirm. 17. Oh, it didn't change. That is why God's word remains forever the same yesterday, today, and forever. Izwi likaNkulunkulu elimile njalo izolo namhlanje naphakade. Now he says, as we were taught. Njengoba safundiswa. In other words, what it says, faith come by hearing, Uma lethi ukukholwa kuzwa getting ngokuzwa stronger, and ukhula by hearing ngokuzwa and becoming stronger, liyaqina and hearing and ngokuzwa keep on hearing ngokuzwa the word of God, izwi likaNkulunkulu you will be strong. Uya So your faith will not remain at the same level. Ukholo lwakho liyakuhlala lunjalo. Hallelujah. The Hallelujah. challenges are there in believers' life to promote us. Izimo zikhona ukuthi zisiphakamise. Allowed to be promoted in faith. Vuma ukukhuliswa ekholweni. Not just an ordinary faith, but in biblical faith. Yes. Because there's a natural faith and a biblical faith. Kukhona ukukholwa kwemvelo nokukholwa kwezwi. I want someone to say when he sees storms, athi, ah, sengibona promotion. Yes. Kumele ubone promotion when you see fires from the kingdom of darkness. You need to see promotion To when say you now I'll be promoted to another level. Ukuthi manje ngiyaphakamiswa kwelinye izinga. It is the time lobu strong akhuluma ngabo kumele buphakame. Kuqina ukukhula. Ezinye izimo azelanga ukuzokucindezela kodwa to take you another level. Here to oppress you but to uplift you. Because you have to go to be elevated into another level for other storms. Ngiyafuna ukuthi uphakanyiswe uzodibana nezinye Why I'm saying this? indaba ngisho I'm lokho. saying faith comes by hearing. Ukholwa kuza ngokuzwa Hearing the word. izwi. When you hear the word, Uma uzwa you izwi become strong. uyaqina. You have to develop a mind Ufuna ukuthi wakhe umqondo that says, othi I see no reason to serve other gods. Angiboni isinqumo sokhonza abanye uNkulunkulu. I see no reason to serve other gods. Angisiboni isinqumo sokhonza abanye uNkulunkulu. Because the one that I'm serving, Lo engimkhonzayo uyikho konke. is everything. Makayikho konke. When he is everything, Phila ngakuye awuphelele. live on him in full. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Jesus. Sengizovala. In my closure, In verse 14. verse number 14. Now he says Athi he has cancelled unqumile unfavorable records amacala or debts amacala with its binding rule. nokuboshwa. He has cancelled all the debts. Ususile onke amacala. Amanye amagama, the purpose of Christ being at Calvary. Inhloso kaKristu ukuba seGolgotha. He was saying, in my fullness, Athi ekuphelelisweni kwami in taking away your burden, ngisusa izinto ezinhluphayo. I am saying today, Ngithi namhlanje I am giving you the freedom nikeza ukukhululeka that is not of human understanding. okungekona kokucabanga I am kwabantu. not going to give you the freedom Angiyekunika ukukhululeka that other people or president are giving you, laba abacindezele. because that kind of a freedom, Lokhululeka engiza nakho. it is a slavery freedom. Oh my God. But I am giving you the free to become free in everything. Ngifuna ukunikeza ukukhululeka ekuye kunikhulula In other words, I am ready to take away your burden. Ngilungele ukuthatha umthwalo wenu. But the other type of freedom, they don't take away your burden, but they increase your burden. Awususi umthwalo wakho kepha bawungeza. If you can look what is happening today, the rate of crime has escalated more than ever we were free in this country. Hallelujah. Awu, amen ngeke phela. Amen. Ngeke phela qede yilokho. Hallelujah. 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 We were expecting to live in a crime-free zone today Besicabanga ukuthi siyawuphila ezweni elingcono because we were free ngoba sikhululiwe from the bondage of apartheid. Emthwalweni we-apartheid. But now when you look into the media today, Uma ubheka ezindabeni namhlanje, this vehicle that carries transporting the cash, le moto ethutha imali they have been bombed left and right. Ayashaywa ngapha. Is it the freedom that we wanted in our country? Besikufuna kulelizwe For the people to do as they wish with the illegal firearms. Ngendlela bafuna ngayo. I am calling someone today Ibiza umuntu to namhlanje say that all the unfavorable debts ukuthi lamatyala was angekho mahle paid at Calvary. Abhadalwe Was Calvary. Paid at Calvary. Abhadalwe Golgotha. So we don't have to say we are not free. Akufuneki ukuthi sinasikhululeka. We are free in Christ. Sikhululiwe kuKristu. It is the duty and the responsibility for the believers to say, "God, Kuthi bathi Baba, as we were free, njengoba usikhulule, as we were freed at Calvary, njengoba sakhululwa can't eGolgotha, you become the God that is freeing us in our country?" Angeke kwaba nguNkulunkulu ozasikhulula nasezweni lethu? This was not what it was paid for. Ah, akusiyo lento eyabhadalelwayo. This is not what we have voted for. Akusiyo into esavotala yona. We are still suffering. Sisahlupheka. The freedom is no more there. Ah, ukhululeka kusekho. Oh, bazalwane, awusakwazi nokuhamba ebusuku uphethe ifoni You ngezandla. cannot walk at night having a phone. Because the devil has lalela lalela ngibeke se ngoba uSathane ubambelele kule freedom esayithola. Satan is holding in our Ubambelele kule freedom esayithola from 1994. Eish. uSathane. The devil is still holding in that freedom. Yes. Hallelujah. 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 That's the truth. Lelo iqiniso. Actually, we were not set free. Sasingakhululwanga. We were elevating the power of the devil. Sasikhushulelwa amandla wobumnyama. Ngoba namhlanje awusakwazi ngisho nokuhlala ngapha kosawuhlala uzikhiyele endlini. You cannot live free. You need to lock yourself always. Because someone can come at any time into your house. Ngoba umuntu angeza noma yinini endlini Athi noma yakho. ngenile phakathi endlini kakho. When is inside your house. Bathi miyekele noma ngabe uthatha ini, as long as angakuthinti miyekele athathe izinto zakho. Hey. Yeah. You can't do him anything. Ngeke kwamenza lutho. Miyekele athathe ama-TV wakho athathe konke, i-insurance izawubhadala. Let him take everything. The insurance will pay. Woman khona. Amen. Is it a freedom that we voted? Ingabe iyo le nkululeko esayivotela? Hawu bazalwane, nisaba ukuthi amen bazogijimisa nina mina nina ngeke nibanigijime. Hawu, amen ukhona na? Do we still have an Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Is it what we have voted for? Ingabe iyona lento esayivotela? Now ask yourself, is it what you have been called to or worship? Eish. Let me put it like this. In us as believers in Christ, Njengathi amakholwa kuKristo, do you see the reason or that the decision that you took was a right decision in accepting Christ as your personal savior? Ngabe lesinqumo owasithatha ngokwamukela uJesu Kristu? Do you see this freedom in Christ? Ngabe uya Do you see this freedom in Christ? kuKristu? Niyayibona le nsindiso kuKristu? Do you see the salvation in Can you Jesus? stand and say you are free? Ungama uthi ukhululekile. Can you say, stand in bold and say, I am free from the bondage of sin. I am free from the bondage of death. Can someone attest to say, I am free in Christ? Hallelujah. But free in Christ, not free in our country. Hey, sikhululekile kuJesu Kristu hayi ezweni lethu. Let me put it on camera. We were freeing the devil to take over in our country. Sasikhululekiwe esandleni sesitha ukuze sizothatha izwe lethu. I'm saying Ngithi mina now, manje the freedom, lokukhululeka meaning the freedom lokukhululeka that we voted. Esakuvotela. We were voting the devil Sasivotela uSathane to come into power. Ukuthi eze emandleni ekubuseni. Look at the killings. Look at the killings. Bheka ukubulawa. If you can rate the statistics of the killings prior, the freedom, and now it has escalated in the number that is not even acceptable. We were voting to be free, or we were voting for the devil to take a step up. Besivotela ukuthi sikhululeke noma uSathane athathe izinga elilandelayo. Can I ask you something? Ngakubuza umbuzo. Who of you, his car is parked there, is not locked? Ngubani o imoto yakhe ngaphandle engakhiwanga? Phakamisa isandla. Pastor G. Amafasitela avaliwe. Why? Bazoyithatha mfundisi. Mama wakho ikhiwe imoto yakho. Why? Because you are not free. All right. Ubani oshiya indlu ivuliwe ungakayikhiye ovula amafasitela? Can I ask a question? Whose house currently is not locked? It is locked. The ADT, the dogs, the sensors. Why? Is it the freedom that we have? Why? Yindaba. Are we free? Ingabe sikhululekile? You say thank you when udrivile from point A to point B ungenzakalanga lutho. Uthi ngiyabonga uma usuka. Why? Because we are not free. Ngoba sikhululekanga. Only in Christ. Kepha kuJesu Kristu. Hallelujah. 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 Because there are other is for them to be delayed. Those things, they cannot prevent them. Hey. Okay. Let me ask you. Before 1994, have you ever heard to say abazalwane bahlaselwe ebandleni bathathelwa baphuqwa konke ama-bag, ama-cellphone, izikhiya zamakari wonke, bakhetha amakari abawafunayo bashiya? Kuke kwenzeka lokho? Azange. But today the pastor uyadutshula eshumayela. Today there are people who are in business of killing other people Hey. And they are paid. Hayi ume endleleni yami le promotion phela as long as asesekhona I will not get this promotion. I will give you 50,000, go and shoot him. They will come and shoot you. Hey. Impela baya. Is this the freedom that we wanted all the years? Ngabe iyona inkululeko esasiyifuna yonke leminyaka? And let me tell you, Mangikutshele. Yithina abantu abamnyama sibulalana sisodwa. It's us black people who kill each other. Why le demoni linamandla kangaka ebantwini abamnyama? Why does this demon have so much power in black people? Is it because we are cursed or what? Ngabe siqalekisiwe na? But the Bible say those that are in Christ iBhayibheli lithi laba abakuJesu Kristu are curse free. Ah. Because you have entered into the kingdom of the kingdoms that Abaqalekiswanga. The kingdom that has power above all other kingdoms. kaNkulunkulu, umbuso onamandla. Uthi those were cancelled, those debts were cancelled. Lamacala asekhanseliwe. Hallelujah. Amen. Because Christ Jesus, he entered the Holy of the Holies by his own blood. Ngoba uJesu Kristu wangena endaweni engcwele He ngcwele never used the ngegazi. Blood of goats. Hey. If you are still believing in the blood of goats, let me tell you, you are not living in full Uma in Christ. Usakholwa igazi lezilwane awukabi ukufika ekuphelelisweni. You still need deliverance. Usadinga ukukhululwa. Now the Bible say, and binding the rules and did away with completely by nailing Hey. on the cross. In other words, the mission was completed. Umsebenzi wasuphelelisiwe. Now, what kind of this mission that was completed? Ngabe umsebenzi muni lobo usowuqediwe? The burden of sin was taken away from humankind. Number Umthwalo one. Wesono usususiwe ebantwini. Death was taken away from the humankind Ukufa kwasekususiwe ebantwini and brought them to life. Balethwa ekuphileni. Let me tell you something and remind you something. Mangikutshele ngiphinde ngikukhumbuze. No one is going to die. Akakho oyakufa. Ngifuna ukunitshela. When you are in Christ, Uma kuKristu, no one is going to die akakho oyakufa if you are living in union with Christ uma or in Christ. Unobudlelwane naye uKristu. If you are circumcised in Christ, you will not die. Uma usokiwe kuKristu ngekufe. Let me tell you something. Mangikutshele. The word "die", it is the word that is used for separation. Le Oh, the word ukufa igama elihlukanisayo into ezimbili, lehlukanisa into ezimbili. It separates two things. Meaning, if you are not entering or your spirit will not go in Hades for now, I mean in paradise for now, Uma umoya wakho ungeke uye paradise, which the separation of death has already taken place. Hey, kusho ukuthi ukufa sekuthethe. Angazi niyangizwa na? Hallelujah. Amen. Ukufa, Death it's a tool of separation. Isikhali Angazi bandla sokuhlukanisa. liyangizwa na? Kuyisikhali sokwahlukanisa. It's a tool to separate. It doesn't mean mawufa awuphili. Akusho ukuthi mawufa you don't live. Alisho ukuthi mawufa awuphili. It doesn't mean it, if you die you don't live. You are still going to live. Usaye kuphila. Impilo yakho yonke. Your internal life. Kodwa ungasisekuphileni. But you will not be, Umoya wakho kulaba abafile. Your spirit will be in those who But have died. enjoy the but feeling the pain and the suffering Bezwa ukuhlukumezwa. That differs from those that are in paradise. Uhluka kunalaba abaseparadise. Because they are worshiping the Lord Ngoba bayamkhonza uNkulunkulu. And waiting for the trumpets, Sebelindele ukukhala komsindo. Waiting for Christ to come emkhathini Ukuthi uJesu Kristu avele. To further celebrate eternally so. Ukuze beqhubeke bebungaze. And for those that will suffer eternally so. Labo bayakuqhubeka bahlupheke. Balahlwa noSathane. They will be thrown away with the Ngamanye devil. amagama, death is a word that separates Ukufa yizwe elihlukanisayo between these two rules. kulezi zinto ezimbili. So now Christ says everything, Paul said everything was nailed on the cross. Izinto zonke zabethelwe esiphambanweni. Mission complete. Umsebenzi uphelelisiwe. Sickness taken away. Isono sithethwe. Slavery taken away. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Ubugqila buthethwe basuswa. Through the nailing of Christ Ngokubethelwa kukaJesu Kristu at the cross. esiphambanweni. And the Bible says, and on that cross, Christ freed himself from the power of the spiritual rulers. Hey. Hallelujah. Christ freed himself from the power uJesu Kristu wazikhulula of the emandleni spiritual rulers. wababusi. Why he freed himself? Yindaba ayikhululile? Because Christ, la kuza khona athi, "Baba, nginikela umoya wami ezandleni zakho." When he come and say, "Father, in your hands I commit my spirit." Because the spiritual rulers, Ngoba ababusi they were waiting to say, if he will not accept God himself, he will be in our hands. Ah. Uma ungamamukeli uNkulunkulu yena yedwa uyakuba sezandleni zethu. That is why today Yingakho namhlanje we are still facing the power of the spiritual rulers. Yingakho sisabhekene namandla wababusi. Because they want us to die. Njengoba befuna sife. But as we were set free at Ngoba Calvary sakhululwa eCalvary by his own power, ngamandla akhe, by his own will, that he took to decide to say, "Lord, nginikela umoya wami kuwe." Ngesinqumo sakhe asithatha athi, "Baba, nginikela ngomoya wami esandleni sakho." And the Bible says he made it public spectacles of them by leading them as captives in his victory. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Yonke into beyingakafihlekanga. Everything was public. Yonke into yayenzeka kuze kugcwaliseke imbhalo. Everything happened so the word can be completed. On the other side, Christ was setting us free. Kwelinye ihlangothi uJesu Kristu wayesikhulula. But on the other side, he was all those rulers, the powers of other rulers and the authority were placed in captive. Labo bokubusa bobumnyama baboshwa. Meaning that those power, those ungodly spirit Lawo mandla naleyo moya engekho mihle has no more power awasanamandla in those that are living in fullness in kulaba Christ. Abaphila ekuphelelisweni kukaKristu. I want to say today, Ngifuna ukuthi namhlanje cling to this freedom bamba because you are now freed by Christ Himself. Ngoba ukhululiwe nguJesu Kristu yena. You have the power Unamandla to come down wokwehla and pray for this freedom ukhulule ukhulekela that we are celebrating as Africans lokho today. esibungezayo To say, "Lord, it's enough. ukuthi, "Baba, sekwanele." Lord, it's enough." Baba, sekwanele. We are praying for the president Sikhulekela upresident who will fear you only, oya kukwesaba wena who wena will lead your people oya kuhola abantu bakho who are astray and bring them back to you. Aya kubaletha kuwe. We can still do it Singakwenza through our freedom. Ngokukhululeka kwethu. We can still do it Singakwenza through the power ngamandla that happened enzekile at Calvary. eGolgotha. We can still Singakwenza put those powers lawo sibeke lawo into mandla captivity ekhululekeni through our freedom, ngokukhululeka kwethu through the love of God ngothando lukababa and in Christ Jesus. kuJesu Kristu. Can we stand on our feet? Singama ngenyawo. We are going to pray, bazalwane. Hallelujah. Amen. We are going to pray, bazalwane. Siyakukhuleka. We are going to pray. Hallelujah. Haleluya. For the believers to live in his fullness. Ukuthi amakholwa baphile ekuphelelisweni Because kwabo. when we live in Christ, Uma siphila kuKristu there's no way that the enemy will have power in our lives. Ayikho indlela ukuthi usathane uyakuba namandla. It is our responsibility as believers. It is our responsibility Kwi-responsibility yethu as believers njengamakholwa as we are able to intercede, uma sikwazi ukunxusa we can still intercede singanxusa and say, "Lord, sithi, "Baba, we are not free in our country." Asikhululekanga ezweni lethu. Not even in our country per se, in the whole world, we are not free. Singathi ezweni lethu umhlaba wonke. We are only free spiritually. Sikhululekile ezweni likamoya. But let this freedom Kepha lenkululeko. In your prayer, you say, "Thy kingdom come as it is in heaven." Mawuze umbuso wakho njengoba emazulwini, mayenzeke intando yakho We want this njengasemazulwini. Kingdom to come down. Sifuna lokukhululeka kwehle. Only when we pray to God, Uma sikhuleka we will kuNkulunkulu, bring the kingdom of heaven. Yenzeke. Siyakuletha umbuso emhlabeni. We will walk free. Siyakuhamba We sikhululekile. will walk free in this land. Siyakuhamba sikhululekile At kulomhlaba. any time, Sonke isikhathi we will be free. siyobe sikhululekile. Hallelujah. Amen. I was so surprised in Swaziland. Bengimangele Kids eSwazini. Playing on the street at round about past 11 and 12. Abantwana badlala endleleni ngey'nkathi Normally zobumnyama. So. I was like, "Where are these parents of these kids?" Ngathi baphi abazali baley'ngane? Bathi kimi bathi, "Ah, don't worry, nothing will harm them." Bathi khululekani akukho kuyakwenzeka. Can you do it in South Africa? Singakwenza nathi? We can do it in prayer. Singakwenza ngokukhuleka. Let us all pray. Father, in the mighty name of Jesus, thank you for the freedom, O Lord. You have reminded me the freedom that I celebrated, O Lord, last weekend over the long weekend. Heavenly Father, we need you, O God Almighty. We need you, we praise you, God. Thank you for reminding us, O Lord, O God Almighty, that you have set all humankind free from the death. All the debts, O Lord, have been paid. We were purchased, O Lord, with the price that nothing can be combined and reach the amount or being amounted to what the price has been paid at Calvary. Heavenly Father, no wealth in the whole world, Heavenly Father, that can come or be worthy to the fullness price paid by Christ Himself at the Calvary. Father, we thank you, Lord, O God Almighty. Let this freedom away not be taken away by the evil ones. Those, Lord, who have accepted Christ Jesus and backslided, I pray, O Lord, O God Almighty, in the name of Jesus. Heavenly Father, I uproot them in the bondage of sin, in the bondage of death, out into the eternal life in Christ Jesus. Father, we thank you, Lord. Thatha indawo njalo uNkulunkulu onamandla ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you, Lord, O God Almighty. We praise you. Siyabonga ukukhunjuzwa nguwe uNkulunkulu onamandla ukuthi Nkosi kumele siphile sigcile sigcwale kuwe siphume ey'ntweni zomhlaba. Father, we thank you through the help of the Holy Spirit. O Lord, O God Almighty, I thank you that in Jesus' name we will be indeed free in this country, in our beloved country that you gave us. Father, I pray, O Lord, in all aspects and the categories that the enemy is having against your own to destroy whatever the plans he has. In Jesus' mighty name. Monda ima ikata no mokolobosiata babe olateka otende ndiamosi. In Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. Let's give God a big hand of praise.